الحمد لله الرحمن الرحيم الملك العظيم الجواد الكريم باسط رحمته لعباده أجمعين. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Pengasih, yang Maha Penyayang, Tuhan yang merupakan raja di raja, yang Maha Dermawan, yang membentangkan karunia-Nya kepada kita dan kepada sekalian makhluknya. Khalaqal khalqa birahmatih. Allah menciptakan sekalian makhluknya atas rahmat dan kasih sayangnya. Thumma rahimahum bi an ba'atha fihim an-nabiyyin wal mursalin. Kemudian Allah menyayangi, mengasihi mereka dengan mengutus untuk mereka pemimpin para utusan, yaitu Nabi Muhammad sallallahu Khatama alaihi wasallam. ahlan nubuwwati wal risalah bi nabiyyina Muhammad al-amin. Allah menutup ahli nubuwah, para nabi-nabi, dengan kenabian Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وقال له وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Sehingga Allah menyatakan kepada beliau, sesungguhnya kami tidak mengutusmu melainkan rahmat untuk alam semesta. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه صلاة يعظم بها نصيبنا من هذه الرحمة. Semoga Allah Subhanahu wa taala mencurahkan salawat serta salam atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salawat yang mana kita mendapatkan bagian yang besar darinya. صل معه على صاحب الذكرى سيدنا الشيخ أبي بكر بن سالم. Dan semoga salawat ini tercurah kepada Sahibul Magam yang kita peringati acara haulnya, yaitu Syekh Abu Bakar bin Salim. وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم Dan الراحمين. semoga kita juga mendapatkan bagian besar dari salawat tersebut dan kita dikumpulkan bersama mereka. أما بعد فقد استمعنا في هذا المجلس المبارك ما فيه الكفاية والهداية. Alhamdulillah kita berkumpul di tempat ini dengan telah mendengarkan apa yang kita dengar, semuanya cukup dari apa yang kita dapatkan. كان من أعظم ما سمعنا في كلام سيد الوالد ما نبه عليه من هذا الوصف المحمدي النبوي الذي حمله فخر العوالم الشيخ أبي بكر بن سالم. Apa yang kita dengar dari ucapan ayah kami Al-Walid Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh adalah apa yang dipikul oleh Sayyidina Al-Imam Syekh Abu Bakar bin Salim dari sifat-sifat kenabian yang dibawa oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada kasih sayang kepada umat. وهي رحمة العباد اتصافا بصفة الرب جل وعلا. Yaitu kasih sayang kepada sekalian hamba sebagaimana sifat Allah Subhanahu wa taala kasih sayangnya yang begitu besar kepada sekalian hamba. كان كثيرا ما يردد سيدنا الشيخ أبو بكر بن سالم في مثل كتابه معراج الأرواح وغيره قوله ونحن من أهل الرحمة والمنة على الأرض ومن في الأرض. Dan beliau di dalam kitab beliau di antaranya Miftahul Sarair, مفتاح الأرواح Mi'rajul Arwah, beliau selalu mengulang-ulang ucapan beliau bahwasanya kami adalah orang-orang yang mengenal kasih sayang kepada seluruh makhluk Allah, penduduk langit dan penduduk bumi. وحقيقة الرحمة بالمخلوق أن تعينه على أن يتصف بالصفة التي يرضاها عنه خالقه سبحانه وتعالى. Dan hakikat rahmat, kasih sayang kepada makhluk Allah adalah dengan kita membimbing mereka untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. وذاك هو السعادة وتلك هي السعادة الكبرى لكل عبد خلقه الله سبحانه Dan وتعالى. itulah kebahagiaan sejati bagi setiap orang yang diciptakan oleh Allah. سمعنا تنبيها على ما تميزت به هذه البلاد وحفظ به نور الإسلام فيها من التمسك بمسلك أهل السنة والجماعة. Dan kita mendengar dari ucapan Al-Habib Umar barusan tentang apa yang Allah anugerahkan kepada negeri kita Indonesia ini, yaitu banyaknya para ulama, para aulia, para salihin yang diridhai oleh Allah. أشعرية العقيدة، Mereka adalah orang-orang yang berakidahkan Asy'ariyah, شافعية المذهب، madhab Syafi'i. مستقيمون في مسلكهم وسيرهم إلى الله على سير أهل الباطن من أئمة التصوف كأمثال سيدنا الفقيه المقدم وغيره من رجال Dan الحق. mereka adalah orang-orang yang berjalan di jalan istiqamah, di jalan taqwa yang diridhai oleh Allah, mengikuti jejak para pendahulu orang-orang mulia seperti Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. هذه هي العلامة المميزة لأهل السنة والجماعة. Dan ini adalah sifat ciri yang khusus dimiliki oleh mereka ahli sunnah wal jamaah. والثبات على مسلكها هو عين الهدى والهداية والصواب. Dan berpegang teguh dengan jalan ini adalah hidayat dari Allah Subhanahu wa taala. فإذا وجد من يناوئ أو يخالف أو يحرش من أهل الإسلام أو من غير أهل الإسلام
فأفضل ما نبين به المسلك والمنهج هو الثبات عليه والاستمرار فيه. Apabila di luar sana terdapat orang-orang yang berusaha untuk memecah belah umat Islam, baik pelakunya adalah orang-orang Islam itu sendiri atau orang-orang di luar Islam, maka jawaban yang terbaik untuk orang-orang semacam itu adalah dengan kita berpegang teguh kepada ajaran Islam, ajaran yang dibawa oleh orang-orang mulia ini. وأن ننظر إلى هذا المخالف والمناوي والمعادي بعين الرحمة. Dan dengan cara kita memandang para pelaku pemecah belah ini dengan mata penuh dengan kasih sayang dan cinta. لأن وظيفة السني أن ينقذه من الظلمة التي وقع فيها إلى نور الهداية والحق والصواب. Karena tugas seorang sunni adalah menyelamatkan orang-orang yang terpuruk dari kegelapan kepada cahaya kebaikan. مع حسن البيان. Dengan cara penjelasan yang baik. والعزيمة. Dan dengan semangat. والصبر. Kesabaran. والجد. Dan kesungguhan. والشدة. Dan ketegasan. والحزم. Dan kesungguhan. على النفس أن تستقيم على مسلك المصطفى. Kesungguhan terhadap diri kita sendiri untuk istiqamah di jalan Nabi Muhammad SAW. والرحمة. Kasih sayang. واللين. Dan kelembutan. والرفق. Dan kelembutan. والتسهيل. Dan kemudahan. والتيسير. Dan kemudahan. على عباد الله وخلقه غير النفس الأمارة بالسوء. Kepada sekalian hamba-hamba Allah yang lainnya. فإذا عكس الأمر. Kalau memang keadaan berbalik, اختل الميزان. maka keadaan pun akan berubah. وظهرت المشوشات. Maka akan nampak segala kerusakan. والثبات على المسلك سعادة في الدنيا والأخرى. Dan keteguhan seseorang di jalan yang mulia ini adalah kebahagiaan di dunia dan di akhirat. في أواخر أيام الاستعمار الهولندي في إندونيسيا قد جاءت إلى هذه البلاد موجة من المسلمين تشوش على أهل إندونيسيا مسلكها هذا الصافي في سلوكهم في مسلك أهل السنة والجماعة. Di akhir-akhir penjajahan Belanda datang kepada penduduk rakyat Indonesia ajaran-ajaran yang sedikit atau merusak jalan lurusnya mereka yang selama ini mereka tempuh. وكانت هذه الهجمة تهاجم أهل السنة بشكل عام وتهاجم خاصتهم بشكل خاص وهم أهل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم. Dan arus ini menyerang kaum muslimin secara umum dan secara khusus keluarga Nabi Muhammad SAW. فتنة من الفتن. Fitnah yang terjadi di masa itu. أفضل طريقة للتعامل معها. Dan cara yang terbaik untuk bersikap terhadapnya الثبات على الطريق. adalah keteguhan di dalam menjalankan thariqah yang mulia ini. والمعاملة بالرحمة والإحسان لخلق الله. Dan berperilaku dengan kasih sayang kepada setiap manusia. خرج يوم من الأيام أحد الضباط الهولنديين في سورابايا. Keluar dari kantor saat itu seorang gubernur Belanda. قبيل خروج الاستعمار الهولندي من إندونيسيا. Sebelum mereka mengangkat kaki dari Indonesia saat itu. وهو يمشي في الطريق. Ketika dia berjalan di jalan, اندهش. dia terperanjat. رأى وجه الحبيب محمد بن أحمد المحضار. Saat melihat wajah Al-Habib Muhammad bin Ahmad al-Mihdhar, من أولاد سيدنا الشيخ أبو بكر بن سالم. keturunan Syekh Abu Bakar bin Salim. يحمل هذا النور الذي كان يحمله الشيخ أبو بكر بن Yang سالم. membawa cahaya yang dahulu dibawa oleh Syekh Abu Bakar bin Salim. فقال لواحد من أهل إندونيسيا بجانبه هذا من من؟ Maka gubernur Belanda ini bertanya kepada salah satu stafnya orang Indonesia, ini orang dari kelompok mana? قالوا هذا منا المسلمين مسلم. Maka staf dari gubernur Belanda itu mengatakan ini bagian dari kita orang Islam. قال أنا أعرف أنه مسلم. Saya tahu ini orang Islam. لكن أنتم الآن المسلمين دخلت بينكم فتنة اختلفتم صرتم متفرقين. هذا معي فرقة. Tetapi bukankah saat ini terjadi perpecahan antara kalian kaum muslimin? Yang ingin saya tanyakan, dia ini dari golongan yang mana? قالوا هذا من أهل السنة والجماعة الحبايب العلويين اللي جاءوا من حضرموت. Maka dijawab, ini adalah Habib Muhammad al-Mihdhar, ini adalah dari golongan ahli sunnah wal jamaah, para habaib yang datang dari Hadramaut. يقول الهولندي يقولوا أصحاب هذا على الحق. Maka si gubernur Belanda ini bilang, maka sungguh pengikut Habib ini adalah pengikut yang berjalan di jalan kebenaran. كيف عرفته؟ Maka stafnya ini bertanya, dari mana kamu قال tahu? هذا الوجه ما يمكن يكون على باطل. Maka dijawab oleh gubernur Belanda ini, wajah ini tidak mungkin menjadi wajah yang sesat. هذا هو سر الثبات على المنهج. Ini adalah
rahasia daripada ketabahan seseorang ketika menjalani agama Allah, dan ini الاستقامة على الطريقة. istiqamah di dalam tariqah ini. اليوم حملت راية أهل السنة والجماعة يجب أن يكونوا بهذا الحال. Setiap orang yang memikul panji dan bendera ahli sunnah wal jamaah harus dengan keadaan semacam ini. صلة مع الله Hubungan dengan Allah قوية yang kuat وانكسار dan rasa kerenyuhan hati kepada Allah dan penghambaan kepada Allah وتذلل لله dan kerendahan hati di hadapan Allah وشدة على النفس dan ketegasan terhadap diri sendiri, وحملها على المجاهدة dan kita memaksakan diri kita untuk mujahadah ورحمة بخلق الله dan kasih sayang kepada sekalian makhluk ورأفة Allah بعباد الله. dan kepedulian kepada mereka hamba-hamba Allah, فسيظهر الحق وحده جليا. maka akan nampak cahaya yang terang setelah ولو ini. رآهم حتى المستعمر المحارب يقول هؤلاء على الحق. Sehingga apabila datang penjajah atau orang-orang kafir melihat kita yang istiqamah di jalan ini, mereka akan mengatakan bahwa inilah jalan yang benar dan inilah orang-orang yang di jalan yang هذا benar. أفضل بيان Dan ini adalah jawaban yang terbaik. يحمى به الإسلام Dan dengannya agama Islam dibentengi. كما ذكر الله في القرآن Sebagaimana disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran. عن الدين ومحل العبادة والصلاة في المساجد قال في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. Sebagaimana dinyatakan oleh Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, di rumah-rumah Allah diizinkan untuk diangkat nama-nama Allah, zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana mereka bertasbih kepada Allah di siang hari dan di sore hari, dan sungguh di sana terdapat manusia-manusia rijal yang tidak terlena dengan perdagangan dan perniagaan. أما ما ينشر في الإعلام ووسائل التواصل الاجتماعي فلا عبرة به. Apa yang disebarluaskan melalui media-media massa, maka tidak ada artinya itu semua. مش لا عبرة به لأنه يتطاول على أهل السنة والجماعة. Tidak ada artinya karena media itu lancang terhadap ahli sunnah wal jamaah. أو لأنه يتطاول على أهل البيت. Karena mereka lancang terhadap keluarga Nabi Muhammad. لا عبرة به لأنه حتى تطاول على الله تعالى فيه موجود. Tidak ada artinya itu semua, sebab orang-orang yang lancang terhadap Allah pun ada. والتطاول على الدين والنبي محمد فيه موجود. Yang lancang menistakan agama Allah pun ada. والله تعالى يقول وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل Allah الله. Ta'ala mengatakan apabila kamu mau mengikuti apa, sebagian besar yang ada di muka bumi akan menyesatkan kamu dari jalan كل Allah. خطاب تسمعه Segala ucapan yang kamu dengar فقيمة الخطاب dan kadar nilai daripada ucapan yang kamu dengar على itu قيمة المصدر الذي صدر منه الخطاب. tergantung daripada sumbernya. وعندنا خطاب الله Dan kita memiliki firman yang datang dari Allah أوحاه إلى رسول الله dan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam حمله yang diwahyukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi حمله wasallam, عنه أهل بيته وأصحابه yang dipikul oleh keluarga Nabi dan para sahabat, حمله من بعدهم من التابعون dan dibawa dipikul oleh generasi selanjutnya para tabi'in تابعيهم بإحسان dan para pengikutnya selanjutnya, وتوارثوه بالسند المتصل dan begitu terus generasi demi generasi, إلى أن سمعتم بعضا من آثاره في كلمة الكياي علي مشهود sebagaimana apa yang kita dengar dari barusan yang disampaikan oleh Kiai Ali Masyhur, وفي كلمة الكياي فائز الفائز إن شاء الله تعالى. dan apa yang kita dengar dari ucapan nasihat dari Kiai Faiz yang insya Allah membawa keberkahan, وفي كلام الحبايب والعلماء dan apa المتكلمين yang disampaikan oleh para habaib, para penceramah barusan. ما يتكلمون بنظرية، Mereka tidak berbicara atas teori, ما يخترعون مذهب جديد، mereka tidak membuat madhab yang baru, ما يصنعون للناس أمر من عند أنفسهم، mereka tidak membuat sesuatu yang datang dari diri mereka. إنما هو وحي الله الذي أوحاه إلى رسول الله. Itu hanya semua yang mereka bawa adalah wahyu yang datang dari Allah yang dipikul oleh Nabi Muhammad SAW. فمن أكرمه الله بهذا المنبع والمصدر الصافي كيف تصغي أذنه إلى غيره من المشوشات والمنغصات؟ Orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan emas yang berharga ini, yang masih murni, kenapa bisa dia mendengar dan menyimak apa-apa yang datang dari media atau yang tidak ada artinya itu? والإسلام في العالم يتقوى وينتشر. Sedangkan Islam di alam semesta ini semakin kuat dan semakin tersebar. لأن النبي وعدنا أنه في آخر الزمان سيظهر هذا الدين. Sebab Nabi berjanji bahwasanya di akhir zaman agama ini akan tersebar. وإذا بدأ انتشار الإسلام وظهوره Apabila agama Islam mulai tersebar dan nampak, ستكثر المعاندة والمحاربة من أعدائه بنشر الإشاعات والشائعات والزعزعة. maka akan datang perlawanan-perlawanan pula dari musuh-musuh Allah. فلنثبت. Maka itu
hendaknya kita kokoh dan teguh di dalam berpegang teguh dengan ajaran ini. ولنستقم على مسلك الصالحين Dan kita istiqamah di dalam berpegang teguh kepada jalan kaum salihin. ولنحافظ على هذا الخير الذي وصلنا من الله تعالى. Dan kita menjalankan apa yang telah sampai kepada kita dari jalan dan nasihat yang mereka والله sampaikan. يبارك لنا ولكم فيما سمعنا وما حضرنا. Semoga keberkahan tercurah untuk kita dari apa yang kita dengar dan kita ويبارك hadiri. لنا أعظم البركة في حضور منصبنا وحبيبنا الحبيب حسن بن أحمد بن علي. Semoga keberkahan tercurah untuk kita dengan kehadiran Al-Munsib Al-Habib Hasan bin Ahmad bin Ali. ولا نشك أن روح الشيخ أبي بكر تحضر في الحول لمن عقدها لكن بحضور المنصب زادنا اليقين يقين فوق اليقين. Kami tidak ragu bahwasanya ruhnya Syekh Abu Bakar hadir bersama kita, apalagi dibuktikan dengan kehadiran Al-Munsib Al-Habib Hasan. وحضر معنا في مجمعنا الحبيب سالم بن عيدروس الجفري. Dan hadir juga di sini Sayyid Salim bin Segaf بن سقاف الجفري. وحضر معنا عبد الرحمن بنصر. Al-Habib Abdurrahman Basura juga hadir di sini. وغيرهم من شيبان هذه Dan البلدة. banyak lagi orang-orang tua yang ada di sini. الله يطيل أعمارهم في عافية. Allah panjangkan umur mereka di dalam afiat. ويبقيهم أعلام هدى في هذه البلاد. Dan Allah jadikan mereka sebagai pelita hidayah di negeri kita. وما ini. قدر للحضور هذا العام معنا الحبيب عبد الرحمن بن شيخ العطاس. Habib Abdurrahman mungkin saat ini tidak bisa hadir bersama kita. وهو بروحه حاضر معنا إن شاء الله. Tetapi dengan roh beliau hadir bersama والله kita. يمده بالقوة والعافية. Mudah-mudahan Allah berikan kekuatan dan kesehatan kepada ويمتعه beliau. بالمتعة الحسنة الصالحة. Dan mudah-mudahan diberikan kelapangan dan kesehatan kepada beliau. ويقر عينه بأن يرى ظهور المنهج الحق في هذه Dan البلاد. mudah-mudahan Allah membahagiakan beliau dengan nampaknya bendera-bendera kebenaran di negeri kita ini. وورد جماعة من الحبايب من حضرموت. Datang juga kemari para habaib dari Hadramaut. منهم الذين سمعت منهم المحاضرات والوعظ. Di antara mereka adalah yang kita dengar nasihat-nasihat yang mereka sampaikan. ومنهم الحبيب عبد الرحمن بن محمد آدم السقاف. Di antaranya Habib Abdurrahman bin Muhammad Adam من As-Saggaf. ذرية الإمام العظيم علي بن عبد الله السقاف. Turunan daripada Imam Al-Azim Al-Habib Ali bin Abdullah As-Saggaf. القاطنين بسيئون. Yang menjalankan tugasnya di kota Sewun. وغيرهم ممن ورد من مختلف البلاد. Dan banyak lagi yang datang dari berbagai negeri. ولا شك أن باجتماعهم اجتماع الرحمة الكبرى من الله إن شاء Tanpa الله. diragukan dengan kehadiran mereka hadir pula rahmat yang agung dari Allah. ونزول النظرة العظيمة من رب Dan العالمين. datang perhatian dan pandangan khusus dari Allah Ta'ala. فلنصدق في ختام مجلسنا مع الله. Oleh karena itu hendaknya kita jujur dan bersungguh-sungguh di akhir daripada majelis kita ونتوجه ini. بقلوبنا إلى الله. Dan kita hadirkan hati kita menghadap kepada Allah. وننطرح بين يديه. Dan kita bersimpuh di pintu Allah. ونحن موقنين أنه سيرحمنا إن شاء الله. Dan kita yakin bahwasanya Tuhan akan memberikan rahmat dan kasih sayangnya kepada ومع kita. يقيننا وحسن ظننا فيه خائفين من ذنوبنا وسيئاتنا. Sekalipun kita yakin atas rahmat Allah, tetapi juga kita takut akan dosa-dosa yang ada pada diri kita. لكننا نرجو من فضله العظيم أن ينادينا المنادي كما أخبرنا رسول الله أن قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. Dan kami berharap sebagaimana yang dahulu dinyatakan oleh Nabi Muhammad SAW bahwasanya di akhir majlis akan diserukan seruan, bangunlah kalian dengan dosa-dosa yang telah diubah oleh Allah menjadi kebaikan. وارفعوا في هذا المجمع حاجاتكم إلى الله وحاجات المسلمين أجمعين. Dan angkatlah di perkumpulan ini segala hajat kalian dan semua hajat dan harapan kaum muslimin. فإن عند الاجتماع للذكر ونزول الملائكة ونزول السكينة يكثر الأمل في الاستجابة من الله. Karena dengan perkumpulan yang semacam ini, para malaikat ikut hadir bersama kita dan rahmat Allah turun, harapan dikabulkan segala doa begitu besar oleh Allah Subhanahu wa وتوجهوا taala. إلى الله في صلاح أحوال المسلمين. Karena itu mintalah kepada Allah agar Allah memperbaiki keadaan kaum muslimin. وحفظ السيرة والمسلك في رجالهم ونسائهم. Dan Allah menjaga ajaran ini di tengah-tengah kaum muslimin laki-laki dan perempuan. تمر بنا هذه الأيام ونحن نرى كثير من مظاهر القهر والشدة من الكفار على المسلمين. Di hari-hari ini kita melihat apa yang dinampakkan oleh orang-orang kafir, kekerasan mereka terhadap kaum muslimin. فنسأل الله في القريب العاجل أن يرينا آثار النصر والقوة والعزة للإسلام Dan والمسلمين. kita berharap kepada Allah dalam waktu dekat Allah memperlihatkan kepada kita pertolongannya kepada kaum muslimin dan kemenangan. اللهم فرج كروب أمة النبي محمد يا الله. وارفع البلاء عن أمة النبي آمين. محمد آمين. واشفي مرضاهم وعافي مبتلاهم آمين. وكن لهم معينا وحافظا واحفظ في هذه البلد الأمن والاستقرار والطمأنينة والهدوء والسكينة وانشر بينهم راية الهدى والصلاح
وأطل لنا أعمار حبايبنا ومشايخنا هؤلاء في خير وعافية، ومتعنا بهم متعة صالحة، وأعدنا إلى أمثالها في سنين وعديدة وأعوام مديدة. اللهم بارك لنا في الحبيب محسن بن عيدروس الحامد، واعطه العطاء من حضرتك الزايد والخير العظيم والمن الجسيم والعطاء الفخيم يا رحمن يا رحيم. بلغه ما نوى وفوق ما نوى، وما أمل وفوق ما أمل، وما رجا وفوق ما رجا، وقر عينه بأولاده وأحبابه وإخوانه، ونيته العظيمة التي احتواها قلبها تممها له يا الله، واقبلها منه يا الله، وأعطه النية وفوق النية، وبلغه الأمنية، واجمعنا جميعا في دار الكرامة ومستقر الرحمة، وأنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين.